Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 February shata 10 ya, maga ta 4 shata si shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Jinghpaw mung shara nkau mi hta, shani shagu ngu na majan laja nga ding yang re, KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare kaba kaw Sit Commission dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu ngu na, gasat gala majan laja nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai gawn chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hta Sit Commission gaw nbungli bawm, drone bawm ni hte gap gasat ai lam laja lana galaw ai re hpe mung chye lu ai. KIA masat 5 dap ba, dap dung 3 ginra Waimaw hpyen man de mung, Sit Commission hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen man shalaw nna shamu shamawt ai lam galaw ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan jahkring hkring byin ai lam nga ai re. KIA masat 9 dap ba Hpakan ginra de mung Sit Commission dap ni hpyen shamu shamawt ai lam galaw ai sha n-ga, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam galaw ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam mung chye lu ai. Indawgyi ginra Munyin grup yin de mung Sit Commission ni hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni pawng hpawm nna hpyen kasu ai lam galaw nhtawm, gasat gala majan shabyin ai lam ni a majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na gasat poi byin ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ginwang Ginjaw Kani Nanghpam Patsan Komiti hte Ginra Daju Patsan Komiti ni ta gindun nna, bungli shang shamu shamawt ai hta January shata laman Kani Nanghpam dut paga galaw masha, Kani Nanghpam hte arung arai law law hpe rim zing la lu ai lam nga ai re. Ginjaw ginra, Ginwang Ginjaw, Washawng, Myen mare, Mungna Lambraw hta Kani dut paga galaw ai masha marai lahkawng hte Yama tawng 92, Kani hpraw sepya bu kasha masum rim la lu sai lam na chye lu ai. Uru Ginwang Ginjaw Ginra Patsan Komiti ni hte DIFC ni, Lawhkum Bum, Hepa mare, Gwihkapa mare, Kayin Chyawng mare, Sengzup Sabaw mare, Kasen Bum, Hawngpa, Tamakhan mare, Hkajang mare bungli shang galaw ai hta, Kani du sha ai masha marai sanit, lu sha ai masha marai matsat, Yama tawng 2140, Kani hpraw paik 11, Yama WY 1024, Kani hpraw sapya kaw 44, hkabung htuk langai, Kani lu sha ai kaw jai lang ai baw rung rai ni, hpung, sengke hte gumhpraw ni hpe rim zing la lu nna, seng ang ai de ap ya sai lam chye lu ai. Laksan Pangwa mare Myet Yatana Manam Jarup kaw bungli shang galaw ai hta Kani lu sha ai masha marai langai hte Kani hpraw bu kaji 12 hpe mung rim zing la lu nna, seng ang ai palik dap de ap ya sai lam mung chye lu ai. Ginjaw Kani Nanghpam Patsan Komiti ni a matsun hte maren, Ginwang Ginjaw Patsan Komiti ni yawng tinang ginra kata Kani Nanghpam dup mari shalai shalet paga galaw ai masha ni hpe laja lana jep joi rim ahkyak la nga ai lam, Patsan salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myu mare buga ginra ni de mung Kani Nanghpam dut mari shalai shalet nga ai ni hpe DIFC hte Ginra Patsan Komiti ni laksan masing hte tam sawk rim ahkyak la nga ai lam mung chye lu ai. Kayin mung Lainpoi myu kata, Myaingji ngu ginra kata na si rung hta laknak kaba kap bang ai majaw, si rung hten za mat ai lam chye lu ai. Pago ginra, Natalin myu ginra kata na mare ni hta Sit Commission kawn ginra mung shawa ni a dum nta wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Magway ginra, Pau myu Chek Kan mare hta Sit Commission kawn gasat poi byin ai lam nga ai. Gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, ginra mung masha marai 10 asak si sum mat ai lam mung chye lu ai. Chin mung ginra Htantalan myu Talang Hkwa mare kata Sit Commission gaw mung shawa nga ai shara de nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, ginra mung masha marai kru si sum mat ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Magway ginra Pwinhpyu hta hpyen shamu shamawt hkawm nga ai Sit Commission hpung ni gaw, dai ginra na mung masha marai 15 hpe mara kata rim woi mat nna, dum nta 16 hpe mung wan nat jahten ai lam galaw ai re hpe na chye lu ga ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.